Таханлера зама, вай оцу заман чохь ду-кх телефонаш, хӀора стагана карахь телефон йолуш. Вехаш валахь ю цуьнгахь, къе валахь ю цуьнгахь иза. Воккха валахь, жима валахь ю иза. Балхахь ву аьлла дац, балхахь вацара аьлла дац. Телефонаш вайн тахана массеран карахь телефонаш йолу замане кхойкхуш ду-кх вай. Оцу телефонашца Дала вайна делла дуккха ниӀматаш ду-кх вайна, вайна хӀораммо дийца аьлчахь, цунах хӀун пайда болу вайна аьлчахь, царна дуккха вай дуьйцур долуш, АллахӀ Дала вайна дукха ниӀматаш делла-кх царца. Мел генахь хьан гергара стаг валахь, хьуна везаш верг валахь, хьаьнгара дӀа телефон тоьхна оццу сахьтана цуьнга вистхилла хьо, цуьнга хьал де хаало хьоьга. Мел генахь кхечу пачхьалкхехь валахь иза, цуьнца телефонца вовшийн суьрташ гуш, и хьайн мел генахь верг хьайна уллехь волчу санна хеташ, хьан са тедеш, хьан са паргӀатдоккхуш, тахана вовшийн оцу кепара, вовшийн хьал де хууш, хьайн генахь верг хьайна юххехь хетийча хьуна, оцу кепара ниӀмат ду-кх оцунца. Хьо йохк-эцар лелош валахь, хьайн чохь хиъна Ӏаччохь дӀа телефон тоьхна, хьанех суна хӀара товар хьадайта, ас ахча дӀадойтур аьлла, хьайн чохь хиъна Ӏашшехь, цхьана метте ваха ца везаш, йохк-эцар лелаелла хьоьга. Хьо цхьанхьа ваха везаш, ван везаш, я хьан цхьа хьал де хаа дезаш, я хьоьгахь цхьа хӀинца хьуна хаа дезаш хӀума хилча, дӀа телефон тоьхна, катоьхна хьайна дийца хаа дезаш долу хӀума, цхьаьнга хьайна везаш дӀасаьлла вай хабар хаа. Вай цунна дийца делча, шорта ниӀматаш ду-кх вайна. И ша дерриге вай тӀе мел дуьйцуш дерг, АллахӀ Дала цу телефонца вайна делла долуш долу ниӀматаш ду-кх уьш. Амма и телефон хьайна лело езаш, кху кепара хьайна Дала вайна и пайденна долчу агӀор вайна делла долуш долу, и пайденна йолчу агӀор вай и лелаяхь, Дала вайна цунах пайда а луш, нагахь санна и вайна пайда боцучу агӀор вай зенехьа хир долчу агӀор вай и лелаяхь, цунах вайна зулам а дер долуш, оцу кепара хӀума ю-кх иза. Амма вайн зуламе долуш долу вайна дийцчохь шорта цу телефонах мел зулам даьлла аьлча, уьш а дуьйцур дара вай. Хийла оцу телефон бахьана долуш зуда цӀийнан да дӀасакъаьстина меттигаш ма ю вайн. Хийла и телефон бахьана долуш, хийла нехан къайленаш гучу а велла, и стаг юьхьӀаьржа хӀоттийна, цунах питанаш дийлина меттигаш ма ю вайн. И телефон бахьана долуш, хийла цамгарш кхеттина меттигаш ю вайн. Зависимость аса кегийчу нехан хилина, и телефон ца хилча ца мегаш, оцу кепара болуш болу кегий нах ма бу вайн. Тахана вай дийца леринарг, оцу вай кегийчарна муьлха зе хуьлу те, хуьлу те, ца хуьлу те, хӀун пайда бу те цу телефонца вай тӀехь хьалакхуьуш долуш долчу оьрана, школе елла, школьный возраст йолуш йолу бераш ду-кх вай дуьйцуш дерш. Царна хӀун пайда хуьлу те, царна хӀун зе хуьлу те? Нанас, вай аьлча, нанас оцу телефон лелош йолу шен берана, доьлхуш далахь хьалха телефон Ӏутту цо, бер дӀасаца. Ша гӀуллакх деш йолчу хенахь, хьалха телефон я телевизор латте цо мультикаш хьожийти, хӀара шен гӀуллакх дан юург йо цо, цхьа а новкъарло цо, делха а ца доьлхуш, шена дӀайижина садоӀа дезаш садоӀу цо, оцу бераша, оцу телефонца, я оцу телевизор хьалха хойшина Ӏаш хир буй хаьа цунна уьш. ТӀера бедар ца баьхна цу бераш, арабовла сенгахула лелаш бу те аьлла, сагатдар ца хуьлу цунна. Вай яа хӀума яа бер охьахаийчахь, хьалха телефон юьллий охьахаадой, и бер дӀай-сай ца хьежийта, и бер телефоне хьоьжуш Ӏашшехь, оцу берана яа хӀума яа йо. Ахь цхьаьнхьа, масала, Къуръан дешийла бер даладо, и бер хьалха ца долчохь хиъна Ӏайтийта, хьалха телефон юьллу, Къуръан доьшийта. Вайна дӀа эр ду-кх вай цунна. ХӀун зе хуьлу тӀаккха, дича хӀун ду, и бер сацар ду. Телефон, телевизор хьалха хиъна Ӏайча, мультикаш хьаьжча хӀун зе ду царна? Мотт Ӏен-кх царна. ГӀазкхийн мотт Ӏен-кх вай школе Ӏамабан ца хьоьжуш, чкъурана гӀазкхийн мотт буьйцуш хуьлу уьш боху вай. ХӀун зе хир дара те царах вай аьлча, цунах хуьлуш долу Ӏеламнах боху, цунах пайда хуьлу цу телефонах, цу берашна. Цу берашна зе хуьлу царна. Не столько цу берашна, вайна а цунах асар хуьлу вайна, хьалакхуьуш долу чкъор воспитание ю вай цу телефонашца, цу телевизорашца боху. ГӀазкхийн мотт-м хаьа царна. И хьалакхуьучун дуьйна дӀа царна дуьххьара Ӏемаш болу мотт гӀазкхийн мотт бу царна. И гӀазкхийн мотт царна Ӏамаран дика дара вайна. Делахь шен нохчийн мотт ца хаьа цунна. Шен нохчийн маттахь дош аьлча, цу дешах кхеташ ца хуьлу. Бахьана хӀун ду те цунна и нохчийн мотт ца хаар? Делахь ду. Оцу дес, дас, нанчул а дукха къамел дерг и телефон, и телевизор цунна царна йолу дела. Цундела цо цунна мотт Ӏамабо гӀазкхийниг. Оцу ден-ненан, оцу доьзал царна уьйр ца хилар, цара царна цара хабар дуьйцуш ца хилар, цара царна цара йоккхуш йолу хан цара йоккхуш ца хилар, бахьана и ду-кх. Ӏеламнах. баккха. Цара дийцина долуш долу цхьацца бахьанаш дуьйцу вайна, оцу берана постоянно хецна дитина долуш долу берашна. Даима целый день телевизор, цхьа а ограничение йоцуш, мультфильмаш хьоьжуш Ӏаш хьалакхуьуш долу бераш, телефонаш царна чу а бирзина, цхьаллиг цхьа ограничение йоцуш, бераш шайн-шайн ловш телефоне хьоьжуш, кхидеш Ӏаш долуш долу берашна, царна постоянно лелош долчарна хуьлуш долу зе хӀун зе ду баккха. Уггар хьалха цара аьлларг, дений, нанний, доьзалний йолуш йолу юьхьар, уьйр херъяла йолу хьуна церан берийн баккха. Ва дӀа олий, хӀун сий йоккхур ю цунна, уьйр хер сий йоккхур ю аьлла, эр дара вай цунна. Оцу уьйр херо йолу хьуна царна, оцу да-нана чу дирзича вай массарна а хаьа, да шен телефон эций охьахуу, нана шен телефон эций охьахуу, бераш шайн-шайн телефон хьалха, телевизор хьалха охьахевшина. Сарахь уьш чу бирзинчул тӀаьхьа церан хьал иштта хуьлуш хилчахь, иза бераша оцу денера, ненера хӀун оьшу царна? Царна: «Мама, суна яа хӀума мерзаниг еза, мама, суна тӀеюха хӀума еза, мама, суна телефон тӀе ахча дила». Царна оьшуш дерг и ду. Оцу ден-нанна шаьш царна ахча а делла, царна тӀеюха кога юха а эцчахь, шаьш царна мала а, яа а эцчахь, и ша дерриг шаьш бераш, шайн доьзал шаьш воспитать деш бу моьтту царна. Кхана Ӏуьйранна уьш баккхий а хилла, уьш цу тӀехь хьала а кхиъна, оцу дега-ненера шайна оьшуш долу хьашт шайна кхача, шайна ца эшаш доладелчахь, церан оцу деца-ненан охьахевшина хабар дуьйцуш хир буй уьш? Цара царна уьйр йолуш хир буй уьш? Цара цаьрга дийца юкъара гӀуллакх хир ма дац церан. Оцу деца-ненаца хӀун дуьйцур ду цара охьахевшина? Телефон юьйцур ю, дуьнен чохь дерг дуьйцур ду, хӀоранна шай-шай интерес йолуш ма бу уьш. ШолгӀаниг, йижаршна, вежаршна доьзал хьалакхуьучу хенахь, оцу доьзална юкъахь уьйр дӀайолу церан баккха. Оцу доьзална юкъара уьйр хӀун дина эр дара вай цунна? Кегий бераш вай доьзал хьалакхуьучу хенахь, цхьана хӀуманах ловзуш хуьлу уьш, цхьа юкъара игра хуьлу церан. Вовшийн хабар дуьйцуш хуьлу, цхьа вовшийн забарш еш, хӀун дуьйцуш, боьзуш, ловзуш хуьлу и бераш. А вай цу берашна хӀун до? ХӀоранна телефон лай охьа, къийса ца къийсий. ХӀоранна шена-шена телефон лой, ша верг шена-шена чохь волуш хуьлу иза. ХӀара шена хьоьжуш ву, дӀониг шена хьоьжуш ву иза. Кхана Ӏуьйранна и йиша хуьлийла, ваша хуьлийла, и цӀера ваьлла, и цӀахь ца хилча, оцу буха висинчун цунна са а ца гатдо. ХӀунда аьлча цунна баттахь цӀахь ма ву. Цунна гергара нах, цунна да-нана, ваша а, ша дерг оцу телефон чохь ма ду цунна. Цундела цунна са а ца гатдо. Иштта вай хьалакхиъна болуш болу вовшийн юкъахь уьйр йоцуш хьалакхиъна, цхьаьна ловзийна боцуш болу, цхьаьна юуш охьахевшина лелла боцуш болу вовшийн уьйр ца хилла болу бераш, уьш даккхий мел хуьлу царна юкъахь уьйр дӀайолу баккха. ХӀара сан ваша ву, хӀара сан йиша ву бохуш, хьалха вай йиша-вешин юкъахь хуьлуш йолуш йолу марзо хир яц хьуна царна юкъахь. И марзо де ван дӀайолуш, оцу кепара вай и доьзал битахь баккха. КхоалгӀаниг, المرض التوحد. 2 шо кхаьчча лакхара хьаланех болуш болу, хенан чохь болуш болу бераш, оцу телефонаш чохь Ӏехабевллачохь, церан дегӀан марзонаш кхин а ма кхуьу церан, баккхий хуьлуш ма бу уьш. Оцу телефонаш чохь шайна оьшург ца оьшург, шаьш чу хьоьжуш долу хӀума, шайн цхьанна йиша-вешина гайта ца лууш, шайн да-нанна гайта ца лууш долу хӀуманашка шаьш безаш буьйлабелчахь, шайна буьйлабуьйлу уьш. Шайна чу а болий, шайна чохь хуьлу уьш. Хьоьца охьавеана хабар дуьйцуш ца хуьлу церан, цхьаьнца уьйр ца хуьлу цара, дегӀанехь буьйсанна шайна бохкуш хуьлу уьш. Цхьана телефон етта, хьанех, сан йоӀ чӀогӀа цомгуш хилла, чӀогӀа вон хьал дара, хьажа хьан цуьнга. ХӀун ду цуьнгахь? Делкъалца йижина Ӏуьллуш ю иза. Шега цхьа хӀума де алахь, оьгӀаз оьхуш ю иза. Ва цхьаьнца гӀуллакх долуш яц, йистхуьлуш яц, ела къежаш яц, готтар иштта ю иза, вуьшта ю иза, ва готтар дуьйцу цо. Ва делахь бакъала цуьнгахь хӀума. Я жин велла хила тарло хьуна цунна, я цуьнгахь цхьана лелийна бозбуунчалла хила мегар хьуна цунна аьлла хеташ йолу симптомаш юьйцу цара. ТӀаккха хьан йолу аьлла цхьа хан яьккхина, тӀеяьлла, дӀахӀеттарш до, Къуръан доьшу, цхьа хӀума дац цуьнан. Ас боху, хьоьгахь телефон ярий? Яра боху. Хьо маса даллалц хьо телефон царна ас аьлча, шиъ-кхоъ боху цо соьга. А шиъ-кхоъ цо соьга бахахь, значит, цо суна ша готтар кхин кӀезиг дан а гӀерташ дуьйцуш ма дуй цо суна, значит, кхин а сов Ӏаш ю и цигахь. Ас боху цу нене, хьажал боху ас. Ахьа, хьайн йоӀе и телефон дӀа а елла, оцу телефон чохь са халлалц, и телефон чохь Ӏаш ю и боху ас. Цундела делан бен хьал ца вала, наб ма ца тоьа цунна. Аша и хьал ма гӀаьттинехь, ша яа хӀума йина, ша хьала а гӀаьттина, ша яьллачул тӀаьхьа, юха телефон тӀе охьахаа лууш хуьлу иза. Ахь цунна яа пхьегӀаш йила боху. Ахь яккха цо, пхьегӀаш вовшах яккха цо. ОьгӀаз оьху, аша шега сен боху, и саннарг боху цо. Аша боху, цхьаьнца уьйр яц, шаьш чу ма даьхкинехь телефон къаркъара дӀа а йой, дехьа чу йолу боху. Ас боху, тӀаккха боху. Телефон чохь ша хьоьжуш йолу хӀума хьуна гайта ца лаьа иза. Значит, хьан кхечу хӀумане хьоьжуш ю иза. Хьуна гайта а ца гойтуш. Меллаша телефон дӀа а йой, ша шена чу йолу. Цхьанне деца уьйр яц, цхьаьнца общаться деш яц, шу цхьаьнца деца гӀуллакх дац, аша цунна мел оьшу цунна дӀа а делла телефон тӀехь шуна чохь долу дела. И санна долуш долу хӀума, гергара нахаца гӀуллакх дац, гергара нахаца цхьа а уьйр яц. Ша цхьа хӀума де аьлча дакъа до, юха а юьстах йолу. И санна долуш долу хӀума ша вайна кегийчу нахана юкъахь уже, уьш цомгуш бу моьттуш дас-нанас тӀебалош бу шуна уже. И лазар уже даьржаш ду шуна вайна кху юкъахь. Оцу берашна вай кегий болчун хьалакхиош болу. Цаьргахьа эхь хетар, нахе вистхила эхь хетар, нахе вистхила а ца хаьа царна. ГӀиллакхаш ца хуьлу цу берашкахь. Ахь телефонаш хьалакхиъна долуш долу бераша гӀиллакх доцуш хуьлу уьш. ГӀиллакхехь вистхила хууш ца хуьлу. Шаьш лело дезарг хӀун ду хууш ца хуьлу, оцу телефоно хьалакхиъна болуш болу бераш боху вай. Бераш царна муха хуур ду? Хьаша да веача хьала а гӀаьттина, хьалха муха дара? Хьаша да волчун бераш дуьхьал уьдуш марлелхара вай. Марш догӀийла, хӀун ду, могуш-паргӀат хаттар, кхин хаттар. Оцу веана волуш волу хьаша чу вала, охьа а, хӀокхе, яа хӀума хьалха йиллар, вай лелийна долуш долу гӀиллакхаш ма дара уьш. Тахана берашкахь хӀун ду? Цаьргахь и гӀиллакх ду цаьргахь. Царна хаа ма ца хаьа телефон йоцу. Царна шайна чу веачахь, шайна чу веана ца веана а ца хаьа, хьаша да веана а ца хаьа, вай массарна а дахьаш гина хӀумаш хир ма ду уьш. Хьо цхьана чу вахчахь, телефон чохь ловш волуш ву, ши-кхо шо долуш бер ду иза дама. Телефон ловш ву иза. ТӀаккха чу ваьлча, и хьаста дагахь, цунна забаре дагахь, ас цхьаъ дуьйцу, кхин дуьйцу, вист дӀа ца хуьлу иза. Цо уггар тӀех олуш дерг, хӀаъ, хӀан-хӀа, кхин цхьа хӀума олуш вац, оцу телефон чуьра хьалатоӀуш вац иза. ТӀаккха ма эккхар дац, чу веача дуьхьал вар дац, вай лелош долу вай гӀиллакхаш Ӏамар дац цаьргахь. Цу бераша тӀаккха вайгахь хӀун хир ду вайн царна? Вай оцу бераша, оцу телефонаш вай хецбитаро, оцу бакъала деш волу вай кхиъна, вай нохчийн къоман, вай гӀиллакхашна, вайна тӀаьхье кхуьуш долуш долу тӀаьхье чкъоьрана доккха зе деш ма ду. Цу берашна хуьлуш долу зенаха кхин зе хӀун дара аьлча, تأخر تكلم الأطفال. Хабар дийцар тӀаьхьатарра ду церан берийн боху. 6 бутт кхаччалц тӀехь, 2 шо кхаччалц йолуш йолу хенан чохь, нагахь санна и бераш мультфильмашка хьоьжуьйтуш, аша телевизор бертахь Ӏаш Ӏайтахь, цо хабар дуьйцуш хир дац шуна и бер боху. ХӀунда аьлча берана 6 бутт кхаччалц тӀехь, оцу 2 шо кхаччалц йолуш йолу хенан чохь мотт Ӏемаш йолуш йолу хан ю иза цунна. Вай уггар дукха цунна царна хан яккха езаш. ХӀара алал, и алал, дӀо цо аьлла-аьлла дашнах вай даккхий дедеш, цунна хӀара олучу, кхин олучу, цу беран общение еза шуна боху цара. Шайна хезна долуш долу хӀума воспроизводить дан, мотт дан тренировка еза шуна, чтобы цаьрга хабар дийца Ӏамадан боху. Аша нагахь санна 6 бутт кхаччалц тӀехь, 2 шо кхаччалц промежутке аша хецна телевизор хьалха а витахь, хабар дуьйцуш хир вац шуна иза. Хьаста цхьа бер далийра суна тӀе. Нахана хӀума, хӀара хабар дийца гӀеххьа дешнаш баба, мама олуш, хан дешнаш дийца волавеллера хӀара боху. Ну, хӀинца хӀокхунна 2 шо кхаьчна 7 шо ду, хӀокхо хӀинца иза а ца олу боху. ХӀинца хӀокхо бӀаьрг лаьцна те, хӀокхунна цхьа хӀума хилла те, аьлла хьовса балийра. Ас боху, телевизор хьоьжуш варий хӀара боху. Ван вара, хӀинца вац боху. ХӀинца хӀун хилла боху ас? Шаьш лоьрана тӀе даханера, хӀокхо хабар ца дуьйцу аьлла. Лоьро телевизоре ма хьежийта аьлла. Бераша вай, оцу промежуток хенан чохь, вай нагахь санна, и санна случаеш вайн дукха нисло, бераш далда вайна, хабар дийца волавеллера, юха резко хабар дуьйцуш сецца. Соцкъа бер хьалха охьахиъна даим ладоьгӀуш Ӏаш ду и цаьрга. Цунна хӀара дӀа а алар цхьаьнцций хабар дийца стаг ваъ ма вац цунна уллехь. Цундела цунна хӀума Ӏама а ца Ӏема. Оцо боху, зудчо боху, хӀокху шен беран оцу мультикаш чохь дуьйцург хьакъ боху, шаьш дӀадуьйцург кхеташ вац хӀара. Ас боху, кхетар вац дера, аша цуьнан гӀазкхийн мотт бийца баш боху ас, кхетар ву шуна иза. Цунна оцу чохь гӀазкхийн мотт Ӏемма, аша буьйцуш бу, шу цунна дистхуьлуш ца, аша хӀун мотт буьйцу ма ца хаьа цунна. И бераш вай оцу кепара вай кхиадахь, нагахь санна, вайн бакъала вай тӀаьхье хаза хӀорш вай. Вай тӀаьхье бакъала вайн хӀинца-м, вайн хӀинца хӀара начало бен яц хӀара, кхин 10 шо даьллачул тӀаьхьа вайн тӀаккха хӀун хир ду, вайн тӀаккха гур ду шуна. Вай доьзал АллахӀ Дала вайн аманатан белла ма бу. Дуьненан хазаллин хазал ю ма боху вайн белла долуш доьзал вай. АллахӀ Дала вайн дуьненна делла долу вайн доьзал къематдийнахь вай хоттар долуш ма ду. Нагахь санна вай уьш ларбахь, дуьнен чохь, эхартахь вайн суьйлал ма ю и доьзалшца. Дуьненахь марзо йо хьуна, къематдийнахь воккхавер ву хьо. Амма и доьзал ахь нагахь санна цаьрга ахь ледарло ахь яхь, Ахь нагахь санна царна воспитание яр, ахь ледарлонаш ахь яхь, и дуьнен чохь бала хир ма бу хьуна, эхартахь бала хир ма бу хьуна, хьайн оцу доьзал ма бала. Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай иман диллина нах, боху Дала, ларбайша и шайн доьзал жоьжахати цӀарах, ларбайша уьш, боху. Оцу жоьжахати чохь тӀулгех, адамех цӀе латийна йогуш цӀе ю шуна, цу цӀерах ларбайша шайн доьзал ма боху. Ва пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل راع مسؤول عن رعيته». ХӀора адам, хӀора Ӏунега АллахӀ Дала шен куьйга кӀелахь долчунах лаьцна хоттур долуш ма ду боху. И доьзал тахана вай, уьш вай кхиабаргахь, АллахӀ Дала къематдийнахь хоттур долуш ма ду. Ас хьайна белла болу оцу доьзалах хӀун дира ахь, уьш муха кхиийра ахь, ахь царна хӀун дийцира, вайга хоттур долчарех ма ду. ХӀора дена, нанна тӀехь ма ду оцу шайн доьзална куьйгалла дар. Оцу берашка хецна ца дитар, и телефон хуьлийла, телевизор хуьлийла, иштта хецна даимна цу хьалха ца Ӏайтар. Вайгахь аьлчахьана вай цунах пайда еш, шорта пайда еш бу цунах. Делахь вайна цунах долуш долу зенна, ахь гӀеххьа лелийча Ӏемаш долу хӀума, ахь гӀеххьа лелийча хьуна хуур долуш долу хӀума, даимна хецна ма бита уьш боху вай. Масала, телефон лелайохь цо, я интернет лелайохь цо, школера ша цӀахь волуш шен выходнойшкахь лелайойла цо иза. Я цӀа веанчун цхьана сахьтана, шина сахьтана витийла цо иза. И телефонаш берашна оьшуш ма яцара. ТӀехь интернет йолуш ша йолу хӀумаш, и ша долу хӀума вай, и чохь долуш долу, боьхалла езахь, боьхалла цу чохь ю, диканиг дезахь цу чохь ду, вай и дӀа а делла, вай хецна битина бу уьш. Вайн фонарикаш цу берашка, дӀа телефон тоьхна, хьо мичахь ву, хӀокхахь ву ала хилча, кхачо ма яра вайн цу берашна телефонаш ялар. Нагахь санна цӀа даьхча, интернет еза, тахана урокаш ю вай интернет чохь, телефонаш чохь. Нагахь санна и далахь, цӀахь планшет эцахь цу берашна. Шаьш цӀа ма баьхкинехь интернет чохь шайн урок йийр ю цара, кхин а дийр ду цара. Но телефон тӀехь хецна ма битийша уьш боху. ЦӀа баьхкинчу сахьтехь, шина сахьтехь урок йойла цара, сахьтехь, шина сахьтехь шена луучунна хьожийла, делахь вай ограничить ма бо вай уьш. 5 шо кхаьччул, 2 шо кхаьччул тӀаьхьа, 5 шо кхаччалц йолуш йолу хенан чохь долуш долу бер, постоянно телевизор бертахь Ӏаш долуш долу берана, кӀез-кӀезга цига яа хӀума яа долу бер. Вай и бер меттах ца долуш, шена яа хӀума юуш Ӏаш долуш долу бер, цо подвижный ца хуьлу иза. Бераш даст долу цунна боху. Или же деӀахкаш слабо хуьлу цу берийн. Бераш вай бройлераш санна хуьлу вай тӀаккха. Меттах долуш доцуш, уьш шаьш долчохь Ӏаш яа юуш, оцу меттехь хьалха цуьнаш долу бераш, вай уьш слабо хуьлу уьш боху. Цамгарш хуьлу цу берашкахь. ДегӀахь гӀора доцуш кхуьу вай бераш. Хьалха муха дара вай? Нохчий муьлхха кӀант хьаваьккхачахь, ахь гӀазкхи аьлча, гӀазкхинаш даим гӀийла бераш ду-кх олий, дара-кх вай. Нохчий даим мел жиманиг хьалаьцча чӀарх алхош, кхин хӀорш. Уьш даима активно хила езаш йолу хан ю и боху. 2 шо кхаьчча, 5 шо кхаччалц йолуш йолу бер, постоянно цунна любознательность, массо а хӀума хаа лууш, дӀониг хаа лууш, мама хӀара, мама дӀониг. Оцу берашца оцу хенан чохь дас-нанас алсам хабар дийца деза боху, оцу берашца вай уьйр хилийтархьама. Бераш школе телефонаш ма яхьийта боху вай. Школе бераш дӀаяьхьна йолу телефон царна оьшуш яц уьш. Но вай уьш контроль вай ца йичахь, школехь уьш контроль ян ма ца ло. Оцу бераш и телефон хьаоьций, оцу шайн урокехь мукъа яьлла хан ша йи оцу телефон чохь. Мукъа ца яьлчий оцу учителах, нагахь санна цо дов дийр дацахь, шен парти буху болуш цу чохь бохуш. Цара телефонош зулам деш ду цара. Буьйсанна дӀабийша чубоьдучу нах, телефон ма йитахьара цаьргахь боху. Ма битахьара уьш шаьш. Буьйсанна уьш маца дӀабуьйшу ца хаьа вайна. Уьш цара мича хьоьжу ца хаьа вайна. Уьш мичахь бохкуш бу ца хаьа вайна. Оцарна контроль вай нагахь санна оцу доьзал вай еш ца хилахь, баккъала вай доьзал галбевлла, хьалкхуьуш долу чкъор галдала тарлуш ма ду вай, цу тӀе догӀуш ма ду вай.